Ajuwa a-video call-an. A-TikTok-an juwa. Èngghi napa èngghi? Mangkèn mon ta' war-kalowar dâri kamar juwa tèngghu ko ta'? Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Sè lakè' ro'-noro'aghi kèya mangkèn. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongè. Èngghi napa èngghi? Tèngghu laguna na'-kana' mangkèn. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma aburu lèburân, mon èro mènta ta' ghellem. Wah, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Laèn keadaan zamannya sudah beda antara lambâ', mangkèn nè kalakowan maksiat ampon ta' èsaghârâssa è man-ka'dimman, bhender? Orèng kona lambâ' matao obu'. Ma'ar, Bu. Minder. Mon mangkèn biyasa ro' sar-pasar, Pa'. Ta' akodhungan, Lè', suap. Mellè beddhâ' bân mellè tongket. Mellè budhâk talèna rang-rangrang. Malem mangkèn tamaso' dâ'-adâ' ghulâ dâpa' ka sokket. Molèna mandhâr ollèya jhândhâ pirang. Akopa' jhândhâna. Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan ongghu ngamponga. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Shadaqallahul azim, ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Hannan Nawawi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Imam Syafi'i, ajunan Kyai Haji Ahmad Fauzi Jazuli, ajunan Kyai Haji Mastufel Dardiri, ajunan Kyai Haji Komaruddin, ajunan Kyai Haji Amin, bân sadhâjâ para kiyaè, bân sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Sokèt Lao', èngghi ka'dinto Bapak Imron beserta seluruh jajaran, Ketua Panitia Abah Haji Monaim, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat dhâri dzurriyah Bhuju' Hasyim, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â bânnè coma apolong è Sokèt Lao', tapè sampè' akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhiyâ ahli sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ? Terro maso'a sowarghâ? Dhâr dhuli matè. Dhâr lanjhângnga omor, tapè budiyân mon sèdhâ mandhâr maso' sowarghâ. Allahumma. Shalawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir bân sadhâjâ sè abhânto terlaksananya acara malem mangkèn mandhâr bi' Allah èsyafaatana bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dan juga lupa tadi Bapak Babin Kamtibmas, ta' langkong. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Jelas, jelas suara ghulâ ghi? Jelas? Ta' jelas? Dan ghulâ sebelum melanjutkan mau'idhah, mangkèn dan ghulâ acarèta'a dhimèn, ghi. Nanti kesimpulan diambil di akhir. Dan ghulâ acarèta'a pèrengngaghi. Setuju? Makè ta' setuju, paghuna carèta ghulâ. Dulu ada satu nabi dan rasul namanya Nabi Musa. Ghi? Onèng Nabi Musa? Ta' onèng? Kan Nabi Musa ta' onèng? Oh, iyâ padâ. Iyâ, jhâ' padâ ta' tao. Iyâ, bi, tapi dulu yang jelas ada nabi dan rasul namanya Nabi Musa ini oleh Allah disuruh berguru kepada seorang nabi namanya Nabi Khidir. Dhâddhi Nabi Musa aghuru, Nabi Musa nèka nabbhi rasul, èpakon aghuru ka nabbhi asmana sèra? Nabi Khidir. Sèttong bâkto, hadirin, Nabi Musa bân Nabi Khidir nèka mèyos malampa entar ka sèttong kampong. Tojjhuwânna ma'lè bi' orèng kampong nèka èrabâti, èberri' dhâ'ârân, èpakon istirahat. Saamponna maso' kampong, sala ta' èparèngè dhâ'ârân, sala ta' èsoro istirahat, sala ta' èladhinè, Nabi Musa bân Nabi Khidir èusir. Iyâ, jhâ' la èusir kalowar Nabi Khidir bân Nabi Musa. Sabellum kalowar kampong, Nabi Musa bân Nabi Khidir nèka mangghi sèttong bângonan, sè bângonan nèka para' robbhuwâ. Nèka ca'èpon Qur'an sè èdhâbuwâghi, "Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamah." Allah. Nabi Musa, Nabi Khidir mangghi roma, roma nèka rempa'a. Bi' Nabi Khidir roma nèko ta' pas èpabeccè', èpaloros, èpamanjheng polè. Nabi Musa nèka pas manglo ka Nabi Khidir, "Eh, Nabi Khidir, ghulâ bân sampèyan ka' kanto nèka, kèng ma'lè èrabâti, ma'lè èparèngè dhâ'ârân, ma'lè èpakon istirahat. Sala ta' èrabâti, ta' èberri' dhâ'ârân, ta' èsoro istirahat, èusir. Sala la èusir, sampèyan roma mèrèng pas ghi' èpamanjheng. Koduna roma manjheng jhuwa pamèrèng kabbhi. Sè mèrèng jhâ' paloros. Perhatikan apa yang menjadi jawaban Nabi Khidir. Nabi Khidir ajâwâb sanèka, "Fa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Nabi Mosa, roma nèka la bi' dân ghulâ sè èpamanjheng. Nèka bânnè karebbhâ ghulâ. "Wa ma fa'altuhu an amri, dzalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra." Roma bi' ghulâ sè èpamanjheng nèka, ghulâ kèng èpakon Ghustè Allah. Anapa roma nèka bi' Allah mè' èpakon pamanjheng? Polana roma nèka dhing na'-kana' kènè' kaduwâ. Na'-kana' kènè' sè duwâ' nèka jâtèm. È bâbâna roma nèka bâdâ dhunnyana dhing jâtèm nèka. Anapa bi' Allah roma nèka mè' èropa beccè'? "Wa kana abuhuma shaliha." Jâtèm nèka andi' rèng towa, andi' bapa', bapa'na soleh. Dhâddhi Allah amolja'aghi bapa'na, mangkana romana ana'na bi' Allah èpakon pabeccè'. Ngampong dâ' kamoljâna bapa'na, ana'na bi' Allah èmolja'aghi. Neng kètab tafsir èjellassaghi, "Wa kana ismuhu Kasih." Bapa' sè soleh nèka nyamana Mang Kasih. Nyamana Bapa' Kasih. "Wa kana bainahuma wa bainal ab as-salih sab'atu aba." Ternyata Bapa' Kasih sè èkoca' soleh nèka bânnè bapa'na asli, tapè bapa' nomer pètto' è attas. Jelas? Dhâddhi bapa' nomer pètto' è attas, jhâ' sakènga mangkèn bhuju'ung. Dhâddhi bânnè bapa'na langsung, Bapa' Kasih sè tako' ka Allah, sè èmolja'aghi Allah nèka, bapa' nomer pètto' è attas. Gara-gara Allah amolja'aghi orèng sè anyama Pa' Kasih, ana'na nomer pètto' è bâbâ bi' Allah èmolja'aghi. Napa artèna? Kaulâ bân ajunan mon andi' orèng towa paraddhu ka Allah, ka bâbâna nèka jhughân noro' paraddhu dâ' ajunan Allah. Amin, kobuk. Cengngeng. Paddhâng jhâ' lo' toman nemmo orèng ghântheng dinna' rèya. Wa lo' akèdhep sakalè. Jelas? Dhâddhi mon andi' rèng towa paraddhu, ka bâbâ pèttong toron noro' paraddhu. Karna bapa' sè èlem ayat ka'dinto bapa' nomer pètto' è attas. Mangkana è sokket nèka pèttong toron èghâbây ca'-oca'an, "Ya Allah, dhâr salameddhâ sapèttong toron," nèko. Arapa ma' ta' ngoca' 11 toron? Polana neng ayat ka'dinto pèttong toron, hadirin. Mangkana, mon bâdâ orèng paraddhu ka Allah, pèttong toron ka bâbâ bi' Allah pagghun èpaparaddhu. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan kèng ngampong paraddhuna dâ' orèng sè, ca'èpon sholawatan, "Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan, ongghu ngamponga." Bâdâ kan ghi lagu ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Operator, essona bingkèngan pangadhep nèka nyèmpang. Nèka mon sè kassa adhep kassa, sè kanto adhep kassa, sè kanto dâ' sowarana sakalè nèka. Dhâddhi saè bingkèngan salon nèka, mon sè rajâ ngadhep kalowar, saè parèngè kontrol. Ghi. Otabâ nèka pas bu ngadhep. Nèka ta' èkèdhing. Tapè jelas ta' ghi, Bu? Makè ta' jelas la ongghu ghâllu, Bu, kèng. Arè para' marè kok ta' kèra abit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna ponapa, hadirin? Maso' kacolo'. Tisuna nyarkot. Jhâ' ghellâ'. Dâ' iyâ rèng sokket, teppa' ka sè tèngghi. Tisu nyaghet kacolo' bânnè kabâlâ, iyâ ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân ajunan. Alèkè' ka orèng sè molja. Pasèra? Pon, saèyan ta' osa ihu lakar. Mon èberri' ihu bâk ta' patè jelas. Polana sowarana kan ta' patè èkèdhing. Saè tèghâl ta' osa pabeccè'. Enten saèyan, lho, saèyan ta' osa ihu. Bhunten, ongghuwân. Ihuna kok dikurangi saja. Polana sowarana ka' kanto tadâ' sakalè. Pon, cek, cek. Ah, pon. Sakalangkong, dârâ maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân ajunan kèng ngamponga paraddhu dâ' ka bhuju' sè anyama Kyai Haji Hasyim nèka la. Sesuai kalabân dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an ghellâ', sè bâdâ è surah Al-Kahfi. Ketika bâdâ orèng paraddhu è attas, pèttong toron ka bâbâ ka'dinto noro' paraddhu. Ajunan mangkèn jhâ' kobâtèr. Panjhennengngan kalabân entar dâ' ka Bhuju' Hasyim, maka sè partama, niyataghi. Napa niyatta? Tawassul. Niyataghi, napa tawassul nèka? Aghâbây parantara, aghâbây lân-jhâlân, ma'lè kaulâ bân ajunan padâ dâpa' dâ' Allah. Akadhiyâ Bhuju' Hasyim. Èngghi nèka, bânnè nèka. Enjâ' tako' nyangghu kembhâr bhuju' ong rè mènè. Kaulâ bân ajunan kalabân nyalèkè' ka orèng sè paraddhu, kaulâ bân ajunan mandhâr padâ'â paraddhu dâ' Ghustè Allah. Bân ongghuwân nèka ta' kèra burung nèka. Buktèna, è ayat ghi' bhuru ghârâ-ghârâ andi' bângaseppo è attas nomer pètto' paraddhu ka bâbâ bi' Allah èpaparaddhu jhughân. Ghârâ-ghârâ andi' bapa' soleh, pottrana è bâbâ na' potona bi' Allah èmoljâ'aghi. Maka, mangkèn kaulâ bân ajunan entar ka kanto, ka niyat, "Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karomati Bhuju' Hasyim an taj'alana min ahlis salamah." Amin. Molè bhâi mayu, Bu'. Ta' man-toman sakalè. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya pacè' sarang. Èwa' duwâ'aghi cengngeng. Jhâ' ngeng-cengngeng, dhâggi' pas jatuh cinta ka engko' kakè. Wong kabin sakalè bi' ko'. Ngakopa'. Nyangghuwân du'an dâreng ara. Nè'-kènè'. Èko, Pa', èjâbina kana ko' nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Jhelling, Cong, makè nè'-kènè' rè mon abulu towa jâ, Pa'. Ngakemmè, Bu'. Aslina mon nè'-binè' nèka akeppa'è bânnè kèng ngojâng, kèng tako' beddhâ' ngaghili. Èngghi, kan? Ojâng. Lah èngghi, mon ojâng kan beddhâ' ngaghili, Bu. Mon sampè', Bu, ma' bânnya' orèng. Ngèrèng. Bapak Babinsa. Dinah jhâ' atolè kabbhi, yu. Mon nemmo sè ghântengan, coma tem-temma sakalè bi' korèng. Lè kan èngghi. Kan èngghi, Bu. Mon bân kan akeppa'è ta' akeppa'è aghili ongghu, kan, iyâ? Lè, mon rèng binè' nè kan penampilan nomer sèttong, Bu. Èngghi, kan? Fashion, fashion. Coba sampèyan. Mon bâdâ masjid pèngghir embong, pas bâdâ lakè binè ngamponga bhâjâng, asapèdaan lèbât pas ngamponga bhâjâng è masjid. Sè lakè marè abhâjâng kalowar jhuwa. Sè binè' cekka' è dâlem. Bânnè ngajhi rowa. Bhender, bhender. Beddhâ'eng marè, ngala' polè lè mentas rowa. Bhender. Èsabâ' ngala' polè. La, rè, lipen mon la tebbel, rè. Sè lakè' makè akandhâ sè nyambit ta' akebbi'. Tako' ngallè bibirra. Lèbât dimma, Lè'? Ya. Mabâli polè, Pak. Ko' bâli' manè? Oi, foto. Enjâ' bit-abit. Mon ta' masèpa', Bu', tempona acaramah, pas èfoto, jhâ' sampè' kiamat anga-ngatto, jhâ' ollèna. Ha, pas èfoto. Sampè', dhâddhi mon ngaghi pur kan ghântheng. Bârâmpa sèwana mon bâdâ merconna apa deh, Mas? Lebur sonna minda. Kena bân con merconna. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros, Ki. Dhâddhi sè partama, hadir sampèyan ka' kanto. Sè partama niat tawassul. Napa tawassul nèka? Nyarè jhâlân ma'lè ghulâ bân ajunan padâ paraddhu ka Allah. Karna bi' Allah ka'dinto èpakon, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Tako'a sampèyan ka Allah, bân nyarè lan-jhâlân ma'lè sampèyan nèka dâpa' dâ' Allah. Carana dâpa' ka Allah kadhi napa? Masemma' ka orèng sè orèng ka'dinto ampon dâpa' ka Allah. Orèng sè dâpa' ka Allah nèka bhâkal ngèbâ sampèyan bhâkal dâpa' dâ' Ghustè. Sampèyan terro acabisa ka dâlemma Kèyaè Haji Abdul Hannan Nawawi. Sampèyan dâpa' ka kassa, acabis ka dâlemma. Sampèyan nyadhâng dâlemma. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Kèyaè Abdul Hannan Nawawi ta' lem kalowar. Sampèyan nèka sala. Mon sampèyan terro dhuli tapangghi bân Kèyaè Haji Abdul Hannan Nawawi, sampèyan nyarè orèng sè semma' bân Kèyaè Abdul Hannan Nawawi. Pasèra? Nyarè kabulâ'ânna sampèyan. Mon sampèyan, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ta' èpangghi è dâlem jhâ' bâdâ tamoy, ro, Bu. Kèng mon sampèyan nyarè kabulâ'ân, "Kèyaè bâdâ?" "Bâdâ." "Bâdâ, bâdâ." Atorraghi, ghulâ cabisè. Ongghi, ngèbâ roko', èko. Ta' èyombâlânna mengka. Maka mon sampèyan lèbât ka orèng sè semma' dâ' ka kèyaè, sampèyan ta' osa adhânte' abit, kabulâ'ânna kèyaè bhâkal maso' ka dâlem ngatorraghi jhâ' bâdâ tamoy è lowar. Bhender? Makana ca'èpon ulama, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Orèng sokket lao', èyatorè sampèyan entar dhibi' ka Allah. Kèng mon sampèyan entar dhibi' ka Allah ta' bisa, pasemma' ka orèng sè orèng ka'dinto ampon dâpa' ka Allah, karna orèng sè dâpa' ka Allah nèka bhâkal ngater kaulâ ajunan ma'lè dâpa' dâ' Ghustè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka bhuju' nè mangkèn kèng mènta ater, ngamponga, karna bhuju' ka'dinto orèng sè ampon paraddhu. Ma' ètemmo jhâ' paraddhu, dhâddhi bhuju' nèka. Dhâddhi bhuju' nèka kèng tandhâna paraddhu dâ' Ghustè. Karna bhuju' nèka lo' ngangghuy proposal. Mangkana mangkèn tadâ' bhuju' rè, Bu. Sè bâdâ lambâ' arapa? Polana lambâ' nèka orèng ahli atapa. Mon malem ta' asarèn. Mangkana pa' ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Lah, kan èngghi. Ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Kan sanèka ca'na rèng lambâ'. Ènyamaè bâlijjhâ, polana malè èbelli èpajhâjhâ èko. Ènyamaè manto, polana manyaman na' poto. Ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Yâ kan èngghi ca'na rèng kona. Ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhurukong. Bhuju' nèka mangkèn tadâ', hadirin. Adâ' sè dhâddhi bhuju'. Anapa? Laèn mangkèn nèka rang-rang orèng atapa. Malem ta' asarèn nèka tadâ'. Mon lambâ' nèka mon malem atapa. Mangkèn mon malem atapet. Hahai, ko. Tokang tapet jâ. Kiyu-kiyu èko. Sapa ngoca' kiyu-kiyu jiyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, ghulâ bân ajunan hadirin. Mon ngandhâllaghi lako ghulâ bân sampèyan mangkèn, kobâtèr ghulâ bân sampèyan tako' ta' dâpa' dâ' Ghustè Allah. Bhender? Bhender? Mangkèn nèka, sè partama, kamaksiatan è man-ka'dimman mangkèn ampon rata. Lambâ' hadirin, maksiat nèka nangghing kalowar. Mangkèn ta' osa kalowar. Bâdâ HP mangkèn nèka, è lem HP nè èssèna rèng sabhârâng. Lambâ' mon bâdâ na'-kana' binè', neng-enneng è lem roma, nèka èdhâbuwâghi bi' ulama, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon na'-kana' binè' ta' kalowaran dâri roma, kabhâr sajân dhâddhi sapasar, nèka orèng binè' bhâghus. Mon mangkèn na'-kana' binè' ta' war-kalowaran dâri kamar, tèngghu robuk, ajo a-video call-an. A-TikTok-an jâ. Èngghi napa èngghi? Mangkèn mon ta' war-kalowar dâri kamar jâ tèngghu ko ta'? Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Sè lakè' ro'-noro'aghi kèya mangkèn. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongi. Laèn bân lambâ', Bu'. Lambâ' Madhurâ'ân nèka bânnè tadâ' lagu, kèng laguna èsaè. Èngghi napa èngghi? Èmanong korèng sè cerrè', dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Aghâma Allah nyangara tèngghiyaghi. Odi' sakalèyan jhâ' paroghi. Èngghi. Lagu nèka, kènè' pèrengngaghi, lebur napa ta' lebur? Nèka Banjari dâri Sumenep. Terros, dâri Mekkasân makalowar kèya. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'ânna. Bâdâ sè negghu' tanangnga, bâdâ sè negghu' sokona. Mayyit acerrèng atowat, ajâm ngèdhing pas akothak. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Nèka makè lagu nambâi iman. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Tèngghu laguna na'-kana' mangkèn. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' takellem. Parcoma abur-lèburân, mon èro mènta ta' ghellem. Wah, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Laèn, keadaan zamannya sudah beda. Antara lambâ' mangkèn nè kalakowan maksiat ampon ta' èsaghârâssai man-ka'dimman, bhender? Orèng kona lambâ' matao obu'. Ma'ar, Bu. Minder. Mon mangkèn biyasa ro' sar-pasar, Pa'. Ta' akodhungan, Lè', sowap. Nyangko ta' sowabhân naraka ngara. Kèyaè ghu bârâ. Sallallahu ala, sallallahu. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya, ya arusal, ya habibi, ya, ya arusal, ya Muayyad, ya, ya Imamal. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, èngghi, Bu. Kalabân barokana bhuju' Hasyim, mandhâr kaulâ bân ajunan padâ'â dhâddhi orèng sè paraddhu dâ' Ghustè. Mandhâr padâ èmolja'aghi sareng Ghustè. Pon, mardhung nèka. Dhâddhi nèyaddhâ mangkèn nèyattaghi napa? Tawassul, aghâbây sambhungan. Dhâddhi ma'lè ghulâ bân ajunan asambhung ka Allah lèbât orèng sè orèng ka'dinto ampon dâpa'. Mangkana ghulâ bân sampèyan kalabân asambhung ka bhuju', insyaallah ghulâ bân ajunan asambhung dâ' Ghustè. Mangkana sampèyan malem mangkèn nè kèng asambhung, nyarè sambhungan, ghi. Tapè bânnè karo parlo asambhung, kodhu asombhâng. Makè asambhung mon ta' asombhâng. Tapè bhunten, orèng sokket lao', insyaallah sombhângan, ta' èngghi? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Tepuk tangan untuk sokket lao'. Alhamdulillah. Makè sè lo' nyombhâng akopa' kèya. Sombhângan sè palèng rajâ hadir. Hadir sampèyan nè sombhângan sè palèng rajâ. Bhender. Acara mangkèn nèka sukses gara-gara rèng sokket lao' entar kabbhi. Kholil Yasin makè dâpa' kanto. Tèrobbhâ ghântheng èsadhiyâ'aghi, lama'an èampar. Ghulâ dâteng, kèng sampèyan tadâ' entar. Kholil Yasin ta' kèra akandhâ, karna Kholil Yasin bârâs. Dhung-kadhung karè jhâu makè adâ' orèng, ghulâ pas nunggu mik, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Rèng Jubârâ' pas ngoca', "Ap sa'ap." Gara-gara orèng sokket lao' hadir kabbhi acara pas sukses. Mandhâr apolonga budiyân è sowarghâ. Sèra sè salamet patang sarè, ghi. Mon sampèyan salamet maso' sowarghâ, Kholil Yasin tadâ' è dâlem, sarèyaghi. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, jhâ' jhung rè-sarèyan. Yâ, mon padâ ta' salamet, apa sarè? Kèng enten, insyaallah padâ sala. Ma' ètemmo jhâ' salamet, kè' nyalèkè' ka orèng. Orèng nèka mon apolong bân sè salamet, insyaallah noro' salamet. Amin. Sèra sè adhâbu? Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, Shahibur Ratib sè adhâbu, "Man jalas, janas." Orèng mon apolong, bhâkal èpapolong. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Budiyân maso' sowarghâ nèka lo' tong-sèttong, Bu', po'-kalompo'. Bânnè pas èpanggil, "Bu' Marsiya." Maso'. "Bu' Misnati." Maso'. "Ka' Saluki." Mangkat. Bânnè dâ' iyâ, Bu'. "Ka' Misnari," adâ' malaèkat jhâ' akemmè. Mon èpanggil dâ' iyâ sè maso' sowarghâ bilâ sè marèya? Nanti langsung dipanggil dengan kelompok-kelompok, "Dzurriya na' potona Bhuju' Hasyim." Maso' sanèka. Sampèyan èghibâ bi' Bhuju' Hasyim salamet, ghulâ akatènga ka sampèyan. Sè ngajhâk kettè'. Wah, iko. Arè' soro molè kadâ' rè, Ka', rè. Wah. Soro molè kadâ' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa ca'na sè èkapolong? Ta' osa è akhèrat, è dhunnya bhâi. Mon apolong bân malèng, makè ta' ètangkep polisi, ècurigaè. Bhender? Mon apolong bân kèyaè, makè ta' èsongkemmè, èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu' sè noro' abi' tello'. Barokana along. Jelas? Napa ca'na sè èkapolong? Ghulâ toman katamoyan nyaè lambâ', Bu'. Dâri Lumajang. Nyai Hananah. Èngghi. Nèka nelpon, "Kèyaè, ghulâ entara ka dâlemma sampèyan." "Buh, saè, Nyi. Ghulâ ngonjhâng belum tentu bisa." Polana koca' nyaè ka compo', abu, ghulâ ghâjâ' sa'-massa', Bu'. Sè man-nyaman, ro. Yâ, jhâ' la, Nyaè. Saamponna dâpa' ka compo', nyaèna adhâ'âr dhiddhi' sè noro' abi' bânnya'. Nèka nyamana ngampong barokah. Nèka nyamana ngampong bhâjjhrâ. Dhâddhi, jhâ' kobâtèr. Sampèyan sè mangkèn masemma' ka Bhuju' Hasyim. Budiyân bi' Bhuju' Hasyim bhâkal èghibâ sampèyan. Amin. Mangkana, sè nomer sèttong tawassul, sè nomer duwâ' ka niyat. Mangkèn kaulâ bân ajunan niyattaghi tabarruk. Napa tabarruk? Akhdul barokah. Nyo'ona barokah ka Allah lèbât bhuju'. Napa barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Orèng nè mon èteppanè barokah, nèka sajân ibâdâ. Orèng nè mon teppanè barokah, ngajhi sajân semangat. Orèng nè mon teppanè barokah, ama'siyat sajân tako'. Bhender? Dhâr ollèya barokah kabbhi. Mon la èteppanè barokah ghulâ bân sampèyan, maka è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal maso'. Duwâ'. Sè nomer tello', kaulâ bân ajunan littawassul, littabarruk. Sè nomer tello', lissyafa'ah. Kèng mènta partolonganna bhuju' budiyân è akhèrat. Amin, ko, Bu. Allah. Kènga'è, nomer sèttong, nomer duwâ', nomer tello', budiyân sè bisa aberri' syafa'ah nèka bânnè coma Kanjeng Nabi. Qur'an bisa aberri' syafa'ah. Ramadan bisa aberri' syafa'ah. Malaèkat bisa aberri' syafa'ah. Orèng soleh, Bhuju' Hasyim nèka bisa aberri' partolongan budiyân. Amin. Bhuju' Hasyim maso'a sowarghâ, èsettop bi' malaèkat. Engkèn Bhuju' Hasyim, jhâ' endher maso'. Pola bâdâ na' poto sè èghibâ'â, pola bâdâ rèng sokket lao' sè èghibâ'â. Bhuju' Hasyim ajâwâb, "Bânnya' malaèkat mon sampè' èghibâ kabbhi, hatta walau kanu adadatan nujum, makè padâ bân bitongnga bintang è langngè' kor sampèyan kasokan torè ghibâ kabbhi." Eh, ghulâ bân sampèyan rajâ dhusa, kodhuna maso' naraka, kèng ghârâ-ghârâ èghibâ bi' bhuju' ghulâ bân sampèyan jelas? Jelas? Eh, sampèyan entar ka Sorbhâjâ, ngèbâ sapèda, sapèdana blong. Sala sapèdana blong sampèyan ta' helman, bahaya napa ta' bahaya? Kèng mon sè ngawal bapak polisi nè, duwâ' pak polisi nè. Eh, polisi. Èngghi. Sampèyan ka Sorbhâjâ, sapèdana blong dâ' soraddhâ. Kèng sampèyan ta' helman. Sampèyan ghân tangkèl, pastè jelas ètangkep, èngghi. Kèng mon sè ngawal pak polisi, polisi tangkèl ta' kèra ngambâ' sampèyan. Polisi Sorbhâjâ ta' kèra nyettop sampèyan. Arapa? Polana sè ngèbâ orèng paraddhu ka attasan. Jelas? Bânnè karo aghâbây SIM, Bu. Makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Eh, mon sè ngawal pak polisi, polisi laèn ta' kèra nyettop. Mon sè ngèbâ sampèyan bhuju', Bhuju' Hasyim, maka malaèkat ta' kèra rok-ngèrok ka sampèyan. "Ayo, maso', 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 maso'." Padahal nya' dhusana, padahal ahli maksiat, ma' bisa lolos. Polana sè ngèbâ orèng paraddhu ka attasan. Jelas? Eh, sampèyan onèng, anapa Bapak Gubernur dari Surabaya ke Sumenep, mon sè laèn bhuto bâkto 4 jam, tapè gubernur 2 jam setengah sudah nyampe. Polana Pak Gubernur, Ibu Gubernur nèka èkawal bân polisi, lampu mera terabos, sè laèn macet, adâ' macetan kadhibi'. Arapa? Bâdâ sè ngawal, jelas? Mon bâdâ sè ngawal lolos, eh, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin toman kaonjhângan kol 10 pagi è Pamekasan macet, teppa' ka pasaran. Nga'na mera, macet è pasar, ghulâ ta' nèng lèbât, mobil cekka'. Ghulâ nelpon panitia, "Konè'è bân sapèda, ghulâ mobil cekka' pasaran." "Ta' saè, Kèyaè, mon konè'è bân sapèda, èkonè'è bân mobil." Mobil ta' bisa lèbât, panitia pasaran. Èkawal, Kèyaè. Mon bâdâ sè ngawal pagghun lolos, èkonè'è bân mobil, ghulâ lolos, alhamdulillah. Mè' ta' lolosa, jhâ' rèng ghulâ èkonè'è bân ambulan, Bu. Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Mandiyân bân pak polisi rèya. Jhâ' la ambulan. Ghulâ èpamaso' ka dâlem ambulanna. Adâ' pak polisi. Arapa? Jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè è dâlem almarhum rèya. Ya Allah, ghâjâ' sossa ghulâ, Bu. Tako' binè bâdâ sè aghântè. Ghulâ ngala' tasbih apa sè lo' èbâca bi' ghulâ? Jhâ' karo du'ana Petra sè ta' èbâca. Bâca kabbhi, "Allahumma odi', ya Allah, Allahumma odi'. Allahumma odi', Allahumma odi'." Alhamdulillah, dâpa' ka roma odi' ongghu, Bu. Orèng nyarè la. Dah, nyagu jhârângkong sapidato. Kholil Yasin ana'na rèng tanè, Bu. Bânnè ana'na kèyaè. Kèng makè ana'na rèng tanè mon èbâddhâi ambulan. No' jhâbârno'. Dhâddhi, mon bâdâ sè ngawal, lolos napa ta' lolos? Mon bâdâ sè ngawal, maso' napa ta' maso'? Ghulâ bân ajunan budiyân kèng mènta'a kawal ka Bhuju' Hasyim. Ghulâ bân sampèyan ahli maksiat, ghulâ bân sampèyan ahli dhusa. Kèng mon Bhuju' Hasyim sè ngèbâ sè ngawal, bi' malaèkat ta' kèra èli-ghuli. Nèka faidana syafaat. Mangkana, kaniyat nyombhâng, ko' kèng terro barokah, ko' kèng terro tawassul, ko' kèng terro syafa'atta bhuju' budiyân. Ma'lè ta' sia-sia. Sè tello' nèka kaniyat, ghi. Dhâddhi, empèyan bân taon dâteng bâdâ sombhângan, kaniyat tello' nèka. Entara kanto, kaniyat tello' nèka. Ma'lè ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng tekka hajhât è dhunnya, dhâddhi orèng tekka hajhât è akhèrat. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut ini. Polana ghellâ' bi' penata acara makalowar pantun, kaulâ makalowara pantun kèya. Mellè beddhâ' bân mellè tongket. Mellè budhâk talèna rang-rangrang. Malem mangkèn tamaso' dâ'-adâ' ghulâ dâpa' ka sokket. Molèna mandhâr ollèya jhândhâ pirang. Akopa' jhândhâna. Pon. Sapora. Tèngghâl hut ma sofa wa da' ma kadar. Bâ' jhubâ'âng jhâ' bhâkta palèman ghi. Sè tello' kènga'è ghi. Dhâddhi empèyan molè nèka bâdâ ollèna. Ghulâ aghâjâ' nè bânnè entara aghâjâ' jhâ' ghulâ jhâu kèng mon ta' èghâjâ'i sampèyan ngèddhâ. Ghulâ pidato, èngghi napa èngghi? Iyâ. Bânnè hoso' ètompa' ap-sa'ap. Dhâddhi, sè tello' kènga'è molè empèyan dhâggi' ompama lakèna ta' entar andi' lè-ollè. Mon sè lakè' atanya, "Apa koca'na, Lè'?" "Tello'." "Apa'an, Lè'?" "La jhâ' kaloppaè kabbhi bi' kong." Sè nomer sèttong, tawassul. Sè nomer duwâ', litabarruk. Sè nomer tello', lisyafaah. Jelas, ghi? Mon jelas, mayu molè. Ih, kamu. Kok ghi' ngallèya, Bu'? Anu nyaman. Mulai lego. Oh, mayu. Iyâ, nginep è roma, Ka'. Bânnè karo è sokket makè èkokop padâ malem Jum'at satèya, Ka'. Wis, bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.